beuet keunoe, jak beuet khusus, jak beuet bak gobnyan. Karena begitu malem gobnyan, tersiar ileumèe gobnyan keu mandum Asia Tenggara. Bahkan Patani, itu di Patani? Patani, Thailand. Ya? Awak Patani beungèh teupeugah Thailand. Awak nyang Patani, Patani, Thailand, Thailand. Sehingga keilmuan beliau nyoe menyebar hingga ke Malaka, Malaysia. Uroe nyoe kan Malaysia. Hingga menuju ke Malaka. Nah, geutanyoe akan tapelajari dari beliau nyoe. Ya? Kiban sikap beliau terhadap ilmu pengetahuan. Soe teungku gobnyan, soe nan gobnyan, dipat kuburan gobnyan jeuet kamoe jak. Kadang-kadang kamoe nak peuleueh kaôi teungku jak keunan. Soe gobnyan, gobnyan na dua boh kubu. Ya, kan? Wali Allah bèk meu'en, wali Allah u Aceh bèk meu'en, dua boh kubu. Nyang mana? Dua boh kubu, kubu gobnyan saboh idéh di Singkil. Ha, na terbayangkan toh? Ha, saboh teuk idéh di Banda Aceh. Toh laôt. Watèe tsunami hana gadôh gobnyan. Nan beliau adalah Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Atau meunyoe bahasa geutanyoe kheun adalah Syekh Kuala. Ureueng Aceh meunyoe hana trok lam meunan, bèk meuanggap droe ureueng Aceh. Payah jak keunan. Jadi, sidroe aneuk muda, sidroe aneuk muda nyang mantong muda that, nyan dijak beuet mulai dari Riau lheueh ngon peue jak hom lah. Nyan lôn baca na saboh kitab, ilôn tuan meunoe. Ilôn tuan galak lôn tamong bak pustaka almarhum Abuya lôn tuan, Abuya Muhyiddin. Lôn tamong lam pustaka kan le kitab-kitab nyang aneh-aneh nyan. Hana sengaja lôn cok di kitab teubai-ubai nyoe bahasa Arab Jawi. Tertulislah sejarah beliau nyoe. Ya, sejarah awak Riau nyoe. Dan terkenal that sejarah. Nan beliau sidroe aneuk muda dari Riau nyoe adalah bernama Syekh Burhanuddin. Ya, meunyoe na aneuk teungoh ban lahé atau cucoe ban lahé, neuboh ju agam Burhanuddin. Bèk salah boh tu, bèk salah boh keu ureueng inong. Nyoe ureueng agam, Burhanuddin. Mantong muda mak, ayah. Jak keunoe u Aceh, nyan hana payah pike lé ngon peue jak, nyang pasti ngon bak laôt jak, ngon rot laôt. Dah hana peupike lé peue masa awai na model ureueng jak laôt pakèk jet tu, kana kapai jet nyan. Cit hana laju. Meuminggu-minggu jak trok keunoe. Meuuroe-uroe jak trok keunoe Aceh. Jak beuet bak syekh paling rayeuk dan paling malem dan ureueng nyang paling dikenal di seluruh Asia Tenggara, Syekh Kuala. Ban trok bak Syekh Kuala. Beuet bak Syekh Kuala. Syekh Kuala nyoe teungku, seulaén sidroe ureueng malem, gobnyan até kiban kheun sensitif. Jiteupeue laju nyan murid jak keunoe peue keuneuk poh, peue keuneuk debat, jiteupeue laju. Dan sejarah nyoe kadang han buka lé geutanyoe ureueng Aceh. Lôn baca lam kitab-kitab awai. Hanyoe keuneuk cerita kiban hayeue tanyoe ureueng Aceh dalam hal ilmu. Karena pembahasan nyoe hakikat ilmu. Jak beuet bak Syekh Kuala. Bak saboh uroe Syekh Kuala teungoh baca kitab, baca kitab. Syekh Kuala nyoe meunyoe teungoh baca kitab, gobnyan sabe pajoh ranub. Nah, nyan jeuet teubayangkan laju Syekh Kuala mat kitab, surban teuh ulèe, pajoh ranub. Syekh Kuala kai meunan. Pajoh ranub, ha, baca kitab. Di Teungku Burhanuddin nyan ban trok, ban tujoh uroe jak beuet. Ban tujoh uroe. Bak teungoh seumeubeuet Syekh Kuala, maka roh ju rot plôk ranub. Keudeh langsong bak lakèe meu'ah Teungku, langsong keudeh bak lubang WC. Nyang plôk ranub Syekh Kuala keudeh bak lubang WC. Syekh Kuala sengaja han cok nyan. Ha, baca di kitab lagèe biasa. Nyan lam até Syekh Kuala teungoh ipreh, soe murid lôn nyang keuneuk cok nyan. Mandum murit Syekh Kuala nyang teungoh duek teungoh beuet bak Abu Syekh Kuala. Hai, preh, soe na ilôn nyan, jeuet cok pluek nyan. Ka keuh beudôh ju Teungku Burhanuddin nyan. Di beudôh Teungku Burhanuddin nyan cok ju hana payah sapeue, hana payah nyan lé, cok. Lakée jin bak gurée, "Gurée, lakée jin sihat lôn keuneuk rhah pluek gurée nyoe." Ka jeuet nyan beurangkat. Maka ijak jak rhah nyan, hai bak lubang WC. Ka meubée nyan. Meubée nyan. Jak rhah mandum-mandum ka gleh, ka wangi laju. Nyoe basa tanyoe payah boh sabon lom. Nyan? Ka wangi jok bak Syekh Kuala. Nah, lôn keuneuk cerita keu sidroe wali lagée Syekh Kuala jeuet baca masa depan. Memang meunan. Ulama nyang tong Allah nyan jok keulebihan. Keulebihan lé Allah untuk na keulebihan Allah jok jeuet baca masa depan. Ka? Lagée Abu Ibrahim Waila kan? Nyang turi ya? Ibrahim Waila. Seminggu sebelum tsunami kan jak keudeh Banda Aceh. Jak peugah nyoe hana treb lé akan terjadi sesuatu bak Abu Kuala, Abu Syekh Kuala, Abu Ibrahim Waila. Hai dudoe ka keujadian. Sama lagée almarhum Abuya Muhibbuddin. Watée jak ziarah bak makam soe nyan di daerah dia, atau lôn tuan. Nyan sigohlom jak Abuya geutanyoe, Abuya Muhibbuddin. Ya Abu Ibrahim Waila nyan hana assalamualaikum, jak puta-puta moto. Eh? Moto Abuya almarhum nyan puta-puta, lagée ureuëng tawaf nyan. Lé nyan jak nyan. Kemudian peue keujadian, woe Abuya almarhum Abuya dari Meulaboh keunoe kecelakaan di daerah peue watée lewat Meulaboh bacut, nyang jalan panjang, kayée lôn. Lewat keunan bacut lah. Kecelakaan meunyoe secara adat, cit hana lé ureuëng ka habéh mandum ninggai. Akibat parah. Ka habéh penyok-penyok ka moto. Cit memang hana lé. Watée mé dokto rumah sakét Meulaboh kalon luka, meubacut hana luka. Almarhum Abuya nyoe, sopé dan jamaah padub droe nyan. Meubacut hana luka. Dokto peunasaran pakon hana luka. Dicek lom mungkin hana luka luwa, luka dalam. Dicek dalam hana luka cit. Gimana kan? Ha, jadi meunan-meunan keu ulama nyoe. Lheueh jak beuet nyan, 7 uroe Teungku Burhanuddin meunoe jak rhah pluek Syekh Kuala, peuduek, peue peugah lé Abu Syekh Kuala, "Nyak, ka jeuet neuwoe droen keudeh u gampông, droen ka malém." Teukeujot Teungku Burhanuddin. "Meunoe gurée, pakon lôn neuwoe, ilôn ban lôn jak beuet 7 uroe, hana peue droen ka malém." Beurangkat. Jak woe Teungku Burhanuddin keudeh Riau, Padang. Antara Riau Padang. 7 uroe jak beuet, ka jeuet keu ulama rayeuk keudeh. Dan beureukat gobnyan keuh ureuëng Padang dan Riau masa nyan le ureuëng tamong Islam. Dan jinoe na kuburan beliau, hana jiôh dari Masjid Raya Padang nyan. Hana jiôh cit dari Maleng Kundang nyan. Ka, meunyoe meunan, tacok keusimpulan. Kiban hayeue mak ayah, ureuëng Aceh awai jak beuet. Meunyoe meunan tacok keusimpulan lam ulée geutanyoe, nek-nek geutanyoe awai, indatu-indatu geutanyoe awai, nyan bak tingkat ileumé agama, aneuëk wajéb beuet. Meunyoe hana, hai lagée tanyoe beuet awai. Meunyoe hana kan seupôt lé ureuëng cit. Lagée nyoe hana lé lagée. Ka payah. Meunyoe ka lalé ma HP, hana peue karu teuk. Lheueh main HP, tateumeubeuet meunan. Ya. Jadi lôn, pakon lôn teupeue seujarah nyan, karena lôn baca buku Snouck Hurgronje. Lôn tuléh Snouck Hurgronje. Nyang jak keunoe u Aceh, jak peuhancô ureuëng Aceh. Ulama jih pura-pura tamong Islam, jak beuet Meukah pura-pura tamong Islam, jak peuhancô tanyoe ureuëng Aceh. Hai kiban hama meuplôh-plôh thon Belanda keuneuk peuhancô Aceh, hanjeuet. Payah that. Di Indonesia nyang paleng kreueh ulée nyang keuh ureuëng Aceh. Hai kreueh ulée lam bidang agama, lam bidang laén lé. Awai, awai. Nyoe cerita awai. Nyoe, nyoe. Nyoe, nyoe ka meumpeng hana lé. Kemudian, lôn cerita keu seumangat tuntut ileumé lé, untuk lôn peugah hakikat ilmu, ileumé dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya? Hanjeuet, mak. Hanjeuet, ayah. Bahkan dalam riwayat nyang dalam sejarah peugah karab trok 100 thon Belanda. 1987. Meunyoe salah lôn, Belanda trok keunoe 1987. Pajan piôh? 1945, ka meunan? Lheueh nyan na lom agresi Belanda keudua, thon 1947. Watée agresi Belanda keudua, Belanda han trôn lé Aceh. Pungo that ureuëng Aceh peugah lé Belanda, keudeh mantong ureuëng pat laén mantong trôn. Sehingga Yogyakarta dikuasai oleh Belanda. Bandung dikuasai oleh Belanda. Agresi Belanda keudua mak watée proklamasi Indonesia. Kan? Dan kan Aceh ka gabong ngon Indonesia. Belanda han trôn lé keunoe Aceh. Peugah lé awaknyan Aceh beutôi-beutôi pungo. Nyan bahasa Belanda asli, Aceh pungo. Nyan bahasa Belanda asli. Maka jih bahasa Aceh, akibat maka 30 thon di Aceh ka muphom bahasa Aceh lah. Aceh pungo nyan bahasa nyang teubiet dari babah awak Belanda langsung. Sehingga hai peutalo ureuëng Aceh, ihôi lah seunok hargonya. Ditelepon keudeh dengan alat awai, nama dia ketik-ketik kan. Keunoe Aceh jak pelajari pat keukuatan ureuëng Aceh. Karena ngon senjata payah. Ha? Ngon budé payah cit. Pat keukuatan ureuëng Aceh. Maka ijak keunoe, seunok hargonya jak pelajari. Seunok hargonya ijak tamong Islam, geutanyoe hana teupeu nyan. Jih pura-pura tamong Islam. Sehingga geutanyoe payah takheun gobnyan Teungku Putéh. Ya, nan asli tho, Snouck Hurgronje, nan samaran Abdul Ghaffar. Ya? Ya? Ijak keunoe jak duek saja meuseu bahasa tanyoe, nyoe teungoh duek warong kupi, gobnyan duek cit warong kupi, apa peugah haba tu. Mang bahasa pakai bahasa Aceh, Snouck Hurgronje jeuet bahasa Aceh. Tujoh bahasa Snouck Hurgronje jeuet kuasai. Arab, Inggris, tujoh bahasa. Persia, termasuk bahasa Aceh. Kadang dia teungoh khanduri maulud, ijak tu. Ijak Snouck Hurgronje jak duek bak khanduri, na peugah haba ngon gampông. Sehingga hasil kesimpulan jak lapor Belanda, ternyata na dua boh keukuatan ureuëng Aceh. Sehingga pakon ureuëng Aceh nyoe pungo-pungo mandum. Dalam hal bidang agama, cit bék ganggu teuhadap ureuëng Aceh. Pertama, ureuëng Aceh fanatik brat bak ulama. Ya, leh, leh. Ureuëng Aceh fanatik brat bak ulama. Yang kedua, segala hal-hal yang bersangkutan dengan ekonomi, sosial, politik, dan mandum-mandum di luar daripada agama, nyan peusapat mandum lam agama. Meunan. Ekonomi harus lam agama. Politik harus lam agama. Sosial harus lam agama. Meukat harus lam agama. Peubloe campli harus lam agama. Mandum laju lam agama. Maka itanyong lé ngon gobnyan, meunyoe meunan kiban cara peuhanco ureuëng Aceh, mudah. Peuhanco ilée ulama Aceh. Meunyoe ka sabe paké, nyan rakyat ka paké. Sehingga terjadilah beberapa perang, termasuk berkat dari Divide et Impera nyan terjadi perang saudara geutanyoe di daerah Sigli, Pidie nyan. Perang Cumbok. Perang Cumbok. Baca sejarah perang Cumbok nyan antara ulama ngon rakyat nyang paké. Ka berhasil. Ha, lôn keuneuk cerita kon nyan, lôn keuneuk cerita bahwa kesimpulan dari lôn sampaikan bunoe mak, ayah. Ureuëng geutanyoe awai ureuëng nyang fanatik brat terhadap ilmu agama. Maka jih ureuëng alim awai, nyan ureuëng nyang ijok le that ijok lé Allah karomah. Seualim-alim ureuëng lawét nyoe kon lagée ureuëng awai. Ureuëng awai meunyoe hafai wujud, qidam, baqa, nyan ka malem ju. Pakon? Karena selain diamalkan, dihayati, dihafal. Ya kan? Ni dia hafai, hayati hana lé, ka habéh kan? Makajih bagah dua, poh 10 dah hafai, poh 12 ka dah. Bunoe peue tabeuet bunoe? Oh, pokok jih na ut meunan lah bak ujong. Peue wujud? Nyawa. Wujud. Ya? Ureuëng awai hafal, amalkan, hayati, sehingga jarak ureuëng awai dengan Allah nyan toe that. Maka jih keukuatan Allah untuk ureuëng Aceh nyan dibri lé Allah keukuatan paleng rayeuk. Meunyoe meunan, ileumèe agama nyan sangat penting. "In tansurullah yansurkum." Allah peugah lam Quran, "Apabila engkau menolong agama Allah, engkau akan ditolong oleh Allah." Meunan kan? Nah, oleh karena nyan, nyang model lagèe nyan jinoe hana lé, ayah. Hana lé. Pakon? Maka jih pakon nan sabe mupake uroe nyoe. Masjid, lam masjid sabe mudo mupake karu, lam peukan karu. Padahai bab peubloe campli. Bab campli padub inoe 10 ribèe, 90, 100. Habéh meucawa ureueng Aceh. Hana lé. Pakon? Karena ulama ka sabe pake. Peue lom alasan? Karena aneuk geutanyoe hana lé tadidik aneuk dalam bidang agama. Geutanyoe sikula nomor phôn, agama nomor dua, nyan balek ureueng awai. Nyan agama nomor phôn, sikula nomor dua. Almarhum Abuya Muda Wali sigohlom jak beuet bak SD Belanda, nyan ka jipeurunoe wujud, kidam oleh ayahanda beliau, Syekh Muhammad Salim. Maka jih Abuya Muda Wali nyan ka malem phôn gobnyan bak ayah beliau sigohlom jak keunoe Banda Aceh. Jadi, peue peunteng mandum keu ileumèe agama? Lôn peutrok. Meunyoe hana geutanyoe toe ngon ileumèe agama atau bahasa laén, hana tajak beuet bak meunasah, bak musala, bak masjid, maka geutanyoe bersiap-siaplah akan peuhanco oleh ureueng nyang benci keupada geutanyoe. Dan nyang bahaya mak, aneuk geutanyoe untuk nyang akan peukafé geutanyoe. Nyan, naudzubillah min dzalik. Kon na meuheuet droeneuh peukafé lé aneuk? Lôn peutunyok cuntoh. Di Sigli. Sigli. Hana seubut gampông dan hana seubut nan gobnyan. Ditelepon lôn tiba-tiba. Jak cerita, lôn bangga that na aneuk, Abuya. Bangga na aneuk jak beuet. Bangga that lôn. Man di ayah nyoe hana jiteupeue bahwa aneuk ka salah tamong, walaupun bahasa jak beuet. Tapi jak beuet bak teumpat laén nyang akidah jih kon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Man lôn tanyong, jadi peue keujadian man kan hayeue aneuk droeneuh jak beuet meunoe. Lheueh trép jak beuet, jak woe ka jipeukafé lôn, ka na lôn peugét maulud. Ha? Ayah kafé, karena ayah peugét maulud masa Nabi hana. Ayah Samadiyah, ayah kafé, karena masa Nabi hana Samadiyah. Ayah tahlil. Karena Nabi hana tahlil awak. Ayah talkin mayit, karena Nabi hana talkin mayit. Mandum ata nyang peubuet lé ayah nyan kafé mandum. Aneuk peukafé ayah. Kemudian tanyong solusi bak lôn, kiban cara nyan. Meunoe, tarek ju aneuk nyan, neusidang lé droeneuh langsung. Nyoe efek ureueng chik geutanyoe hana teusaringi. Teusaringi ileumèe agama nyang beutôi. Pakon? Pakon ureueng Aceh inoe ka jitamong agama-agama laén? Karena wasiet Iskandar Muda hana tadeungoe. Kiban wasiet Iskandar Muda? Bèk neupeutamong akidah seulaén Ahlus Sunnah wal Jamaah, seperti Khawarij, seperti Syiah, Mu'tazilah. Nyan soe peugah? Iskandar Muda. Dipat takalon, neubloe mantong buku beliau. Buku Iskandar Muda, Iskandar Muda na buku. Nan buku beliau Qanun Meukuta Alam, baca bab nyoe halaman 37. Ulôn seumeubeuet kitab nyan uroe Sabtu beungoh di makam Iskandar Muda langsung. Meunan fatwa Iskandar Muda. Bèk neupeutamong Aceh nyoe seulaén Ahlus Sunnah wal Jamaah. Seperti Syiah, Khawarij, Mu'tazilah. Halaman 38 dipeugah lé Iskandar Muda, pakon han jeuet nyoe tamong? Karena akan membuat huru-hara negeri. Huru-hara maksud jih akan umat nyoe akan peucawa lé ureueng-ureueng nyoe. Sehingga terjadi perang sesama saudara di Banda Aceh. Kan lé kejadian kan? Lam masjid pakai, karena hana ikut wasiet Iskandar Muda. Watèe tabaca, takalon Syiah nyoe peue, Teungku? Hana muphom lôn pokok jih. Ilôn meunyoe ka meupeci, ka meujanggot, nyan ka ustaz. Meunyoe ka peci, meujanggot, ka jihafai Quran, ustaz laju meunan. Nyan. Andai teuk na sidroe ureueng tamong lam meunasah nyoe. Nyoe meunasah, ha? Masjid. Oh, masjid. Andai na sidroe ureueng jak bak masjid nyoe, hayeue laju baca Quran. Lagak laju, nada Nahawand pakai watèe imum. Hafai Quran lom. Nyan droeneuh watèe jak keunoe teuk, jak kalon ureueng nyoe, jak kalon teungku imum nyoe, ka pasti droeneuh peugah, "Oh ma, hayeue that gobnyan." Ha? Hayeue that gobnyan, su lagak, Quran hayeue, ka meunan. Padahai ma, ayah, nyang poh Imam Ali adalah sidroe penghafal Quran. Nyang poh sahabat Nabi, nyang poh sahabat Nabi adalah juga penghafal Quran. Soe nyang poh aneuk sahabat Nabi? Na 10 droe sahabat Nabi nyang dijamin oleh Rasulullah tamong surga. Salah sidroe jih Zubair bin Awam. Zubair bin Awam na aneuk, nan aneuk beliau Abdullah bin Zubair bin Awam. Soe nyang poh Abdullah? Ureueng nyang hafai Quran. Soe nyan? Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Nyang poh aneuk sahabat Nabi nyang ureueng hafai Quran. Meunyoe meunan, ureueng nyang hafai Quran nyan gohlom teuntèe göt. Meunyoe Quran ka pasti göt, hana peue mayang lé, nyan trok uroe kiamat göt laju-laju. Ka meunan kan? Pakon lôn sampaikan meunoe? Karena lôn kalon na keujadi, na kasus, dua boh kasus daerah nyoe cit, hana meusebutkan gampông. Na itot, na itot, na itot. Gara-gara meurumpok lagèe-lagèe nyan. Nyoe. Beutôi lah. Meunyoe meunan ayah, mak nyang lôn tuan hormati, peunteng that geutanyoe tajak beuet lom jinoe. Tabela ulama. Meunyoe ulama hana lé, hana peue mayang lé, kiamat karab trok lé keu geutanyoe. Bèk takira, "Oh ma, kiamat, kiamat mungkin 100 thon teuk, Teungku. Kiamat 200 thon teuk." Oh, bèk mayang, kiamat hana trok lé. Lôn sebut saboh contoh mantong. Pat tanda kiamat. Pat teungku tanda kiamat nyang menunjukkan kiamat hana trok lé? Nabi peugah dalam hadis, "La taqumus sa'ah hatta yuqbadul ilmu." Hana trok kiamat nyan sigohlom ileumèe icok lé Allah Subhanahu wa Taala. Ileumèe icok lé Allah. Sahabat hana muphom nyan. Nabi, lakèe meu'ah Nabi, lôn keuneuk tanyong. Kiban maksud droeneuh ileumèe icok lé Allah, kamoe hana muphom. Dipeugah lé Rasulullah, ya, "Ayyadhhaba hamalatuh." Tanda ileumèe nyang icok lé Allah adalah para alim ulama diwafat. Nah. Diwafatkan. Meunyoe ulama ka wafeuet, nyan ka mulai laju. Maka sahabat tanyong, "Nabi, kiban tanda-tanda ulama ka hana lé?" Kadang awak nyoe tu meunoe ulama kan, meunyoe ka meujanggot, ka meupeci, ka meusurban, ka ulama. Na meudeh ureueng jak beuet 3 thon sagai jak beuet agama, ka jeuet ulama jih. Ulama kilat. Makanya na istilah pesantren kilat. Ha, ureueng ka habéh kilat-kilat mandum nyan. Eh? Kiban cara manfaat ulama nyang beutôi nyan? Peugah lé Rasulullah, tanda ulama ka mulai hana lé adalah faftau fadallu wa adallu. Apabila tatanyong bak sidroe ulama nyoe dijaweueb huköm, tatanyong bak ulama nyoe dijaweueb huköm, kemudian ulama, antara ulama nyoe, ulama nyoe paké. Ulama nyoe peugah jih sesat, ulama nyoe peugah nyoe sesat. Padahai nyan Ahlussunnah wal Jamaah mandua. Nyan ka keujadian nyoe. Kon droeneuh na meurasa nyan? Na meurasa lagèe nyoe teujadi? Bèk peugah soe. Na meurasa. Ka keujadian nyoe. Tanda ulama hana lé adalah ulama nyoe ngon ulama nyoe ka saléng paké. Ka peugah sesat, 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 sesat. Ha, cit baca Quran, kalon tu. Peue keujadian? Meunyoe ka keujadian, berarti hana lé ulama. Meunyoe ulama hana lé, berarti kiamat hana trép lé. Tinggai tapreh bacut teuk Imam Mahdi. Ya. Peulom Imam Mahdi na ureueng tanyong bak lôn, "Peue Imam Mahdi ka lahé?" Lôn peugah ka lahé, tinggai preh watèe mantong. Eh? Au ma, Teungku neujok bukti Teungku pat ka lahé Imam Mahdi. Kamoe peureulèe bukti. Eh? Meunyoe na eunteuk, inoe na seumeubeuet kitab Kasyful Ghaibiyah? Na. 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 Mak-mak, eunteuk meunyoe hana, neujak, neujak. Inoe, bak maksud nyoe. Ya. Ha. Inoe kan na beuet kitab Kasyful Ghaibiyah, neubuka khusus bab teuntang Alamatul Mahdi, tanda-tanda muncul Imam Mahdi. Salah saboh tanda muncul Imam Mahdi adalah akan terjadi kemarau selama 3 thon. Sigohlom trok Imam Mahdi. Nyan trok kemarau tu, geutanyoe hana lé bu nyan. Hana peuharab lé bu na ie ka habéh mandum nyan. Tinggai laôt dong. Ya? Ka mulai atô nyan. Nyan ata nyang ie terjun cit hana lé teuh. Gadôh mandum seulama 3 thon nyan. Nyan lheueh 3 thon nyan keuh geutanyoe dicuba lé Allah tu. Keumiskinan nyang teujadi. Dan ka lheueh geutanyoe rasa seulama 2 thon. Yaitu terjadinya corona, kan, eh? Mandum itron, mandum meuramah, ekonomi meuramah. Tauhid, tauhid gob pih meuramah. Takot that keu corona ka habéh, ka maté. Padahai corona keunoe takot. Takot corona ka maté. Karena na kejadian di Banda Aceh. Menurut analisa dokter, sakit jantung. Eh, corona. Watèe periksa lom, kon corona, sakit jantung. Kan? Maka akan diuji tanyoe. Hati-hati, hati-hati. Rasulullah berkata, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Hampir saja orang miskin itu mendekati dengan... Ha. Hampir saja orang miskin mendekati dengan kekafiran. Kenapa orang miskin dekat dengan kekafiran? Karena mudah lawét nyoe ureueng meunyoe pakat gob ajaran sesat, kalon lé ureueng miskin. Lé nyan jok-jok péng. Ha, 2 miliar. Oh, wah, rayeuk that gob. Hana peue, tinggai syahadat mantong. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahim Rasulullah. Habéh. Ka beureh meunan mantong. Ka beureh, 2 miliar cok. Man di ureueng miskin meunyoe kalon péng 2 miliar, ho tamé nyan lam pikiran moto saboh lé. Innova. Meunyoe jih nyang paleng barô. Rumoh ugét laju. Tinggai kheun asyhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahim Rasulullah. Hana lé wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya, nyan kejadian keudeh ulèe garéng. Ya. Maka kata Rasulullah, kemiskinan itu hampir mendekati kekafiran. Maka kata Nabi, ya, "Laisal ghina ayyarjim." Tidaklah orang kaya itu bukan orang yang banyak harta, an kasratil ghazim, bukan orang yang banyak péng, nyang le péng nyan kon ureueng kaya, kata Nabi. Nyang ureueng kaya nyan adalah ureueng nyang ghina an nafsi, nyoe kaya, nyoe. Untông Nabi geutanyoe miskin. Andai Nabi geutanyoe kaya, mungkin ureueng ka habéh lomba-lomba jeuet keu ureueng kaya. Ka, 3 thon mak keumarau, baru lheueh nyan itron lah Imam Mahdi. Dan lôn teukeujot watèe lôn baca beurita, dipeugah lé awak Amerika, awak peue NASA, NASA, nyang bak luar angkasa nyan, po pesawat ateueh luar angkasa jak u buleuen nyan keuh NASA awak Amerika Serikat. Peugah lé awak Amerika Serikat bahwa kemarau akan terjadi bak thon 2025. 2025, 26. Cuman bahasa awaknyan 2 thon kemarau. Bahasa kitab Kasyful Ghaibiyah, 3 thon. Bahasa hadis, walaupun hadisnya bukan hadis sahih, tapi cocok. "Idza ra'aitum amudan ahmara," apabila engkau melihat, meunyoe droeneuh kalon na merah-merah idéh ateueh langét, bak buleuen puasa, bak buleuen Ramadan, ya, maka ingatlah, "Faddakhiru ta'aman," maka siapkanlah makanan, karena lheueh nyan akan terjadi kemarau. Ka, mak? Meunyoe meunan keumbali lom bak pentingnya menuntut ilmu. Lôn keuneuk cerita bahwa seubeuna jih geutanyoe nyoe di Aceh ka hana lagèe awai lé. Nyoe mak kan? Ya kan? Hana lagèe hana awai lé. Peue peugah lé Iskandar Muda bunoe, bèk neupeutamong keunoe u Aceh seulaén Ahlus Sunnah wal Al-Jamaah. Lagée contoh Khawarij. Khawarij nyan soe? Lôn baca-baca, lôn Khawarij lôn baca-baca, meurumpoklah dalam kitab Syekh Zaini Dahlan, meurumpok juga dalam kitab Ibnu soe nan nyan? Ah, ka tuwoe lôn. Saboh teuk, yaitu Syekh Ahmad Sawi, ya. Abidin, saboh teuk Ibnu Abidin. Lhée boh. Ibnu Abidin, Syekh Ahmad Sawi dari Mesir, kemudian Syekh, apa nan jih, sidroe teuk nyang lôn peugah nyoe, bahwa Khawarij nyan, nyan itron ju akidah-akidah ureuëng nyoe meurumpoklah deungon istilah nyang geutanyoe kheun lawét nyoe adalah Wahabi. Nyan tadeungoe, eh? Kok belek na tadeungoe, eh? Ha, nyoe payah lôn jelaskan, bék teuk meuramah lawét nyoe ureuëng meunyoe ka hafai Quran, ka hayeue nyan ka peugah ju ustaz. Lheueh tasalam, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ka hana baca zikir. Doa hana, zikir hana, jak ju. Watée taundang mulod, han jak, ka peugah maulid bid'ah. Watée taundang Samadiyah, ka peugah Samadiyah kafé. Syirik. Nyan. Kon na lôn tanyong. Nan turi Wahabi. Meunyoe hana teungku, lôn jelaskan. Hana, hana. Hana, kan? Jelas. Ya? Jadi, nyoe Wahabi nyoe cikal bakal, ya, cikal bakal daripada hasil Khawarij nyang peugah lé Iskandar Muda meunoe. Nyoe lôn surah Iskandar Muda lé, raja geutanyoe langsung. Lakée meu'ah mungkin ureuëng Jawa nyoe. Na ureuëng Jawa nyoe. Meunyoe geutanyoe ureuëng Aceh wajéb deungoe nyoe, wajéb deungoe. Ata raja geutanyoe. Meunyoe ureuëng Jawa lakée meu'ah. Dan pih ata lôn peugah nyoe ka ata ureuëng Jawa, awak Jawa, ata ureuëng Aceh. Iskandar Muda lôn pasti ka muphom mandum lah, walaupun hana tom jak bak kubu nyan, tapi Iskandar Muda nyan ka turi kan? Nan gobnyan. Sidroe raja Aceh. Yang beliau pernah membuat Aceh menjadi kerajaan terkuat Islam nombor peuet di dunia, berkat Iskandar Muda. Oh, hana peumaya Iskandar Muda. Raja Islam, malem, hafai Quran, hafai hadis. Di ureuëng nyoe deungoe Iskandar Muda nyan soe? Raja. Gobnyan kon raja mantong, tapi sidroe ulama. Nyan kamoe seumeubeuet kitab Iskandar Muda. Meunyoe na jak-jak keudeh eunteuk Banda Aceh, oh ma, uroe Sabtu, neujak mantong bak makam Iskandar Muda, lôn seumeubeuet poh 9.30. Neujak mantong, jak deungoe manuskrip Aceh, lôn seumeubeuet kitab Iskandar Muda. Jadi salah saboh fatwa beliau adalah tentang Khawarij. Khawarij bék tamong keunoe. Lôn pelajari Khawarij, lôn tarék lah. Ternyata bak masa Nabi, na salah sidroe bernama Zulkhuwaisirah. Zulkhuwaisirah nyan, Nabi teungoh bagi-bagi ghanimah. Ghanimah nyan harta rampasan perang. Meuseu Nabi perang, kan? Nabi perang, talo ureuëng kafé meuseu. Nyan harta rampasan nyang bak jalan nyan icok lé Nabi, bagi-bagi. Jadi bagi-bagi ghanimah nyan. Ha, keunoe bacut jok, jok, jok. Ijaklah Zulkhuwaisirah, Zulkhuwaisirah tanda jih noe itam. Ha, noe itam. Jenggot panjang. Mata itam. Ya, ureuëng ka habéh galak kalon jih. Karena memang jih dikenal sebagai ureuëng nyang han pre-pre tahajud. Ureuëng teungeut. Ureuëng galak kan? Deungon ureuëng meunan kan? Tahajud sabe-sabe, sampoe sunah han piôh-piôh, baca Quran, habéh-habéh meunan. Nah, nyan Zulkhuwaisirah. Ijak lé keu Rasulullah, jak peugah Nabi meunoe. Meunyoe jeuet Nabi, droen neupeugét adil Nabi. Beuadil lom Nabi. Dikeue Nabi Muhammad ipeuleueh narit lagée nyan. Meunyoe basa rayeuk meunoe, na Abuya Honda Wali noe duek seumeubeuet, tapeugah yumna. Tapeugah Abuya meunyoe jeuet droen neupeugét adil lom. Na beurani? Na beurani kheun bak ulama rayeuk na? Ilôn han beurani. Tapi nyoe Nabi peugah dikeue lagée nyan. Beungéh Nabi. Hai, meunyoe hana lôn peugét keuadilan, soe lom? Nabi walaupun beungéh, haba Nabi, intonasi suara Nabi, kon lagée geutanyoe beungéh, beuna kan? Nyang beungéh soe? Umar bin Khattab, ijak iplueng. Nyoe mak peudeueng. Nyoe cerita sahih nyoe, kon cerita palsu nyoe. Meunyoe peureulée hadis, jak bak lôn, lôn peurunoe hadis. Ijak peudeueng, peue peureulée lôn tak ulée jih Nabi? Peue peureulée lôn tak ulée jih, ha? Peugah lé Nabi, "Jangan, jangan. Bék, bék." Bah kheueh jih udeb. Nyang singoh kalon teuk aneuëk-aneuëk jih, lagée nyoe teuk buet. Kalon teuk. Nyan jikalon, sehingga cikal bakal dari Zulkhuwaisirah nyoe iteubietlah hanteuk dari Ibnu Muljam. Ibnu Muljam nyan hafai Quran, ahli tafsir, ahli hadis. Tapi Ibnu Muljam nyoe kheueh nyang peugah bahwa soe nyang poh Ali bin Abi Thalib pahala rayeuk. Ahli Quran, ahli hadis. Sehingga iteubiet lom cikal bakal lheueh nyan disebut dengan Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf jak peugét senjata disebut manjanik. Manjanik nyan senjata keutapel ureuëng Arab awai. Nyoe lagée nyoe manjanik, ha, nyoe meusu batée meuapui. Nyoe batée meuapui, jih na manjanik lagée nyoe jih, ha. Ha. Nyoe taloe, maka ikoh taloe. Pam ikoh. Nyang iplueng ju. Ya, lagée keutapel sikit. Pi rayeuk jih. Nyan disebut manjanik. Abdullah bin Zubair bin Awam, salah sidroe sahabat Nabi, teungoh meuzikir di samping Ka'bah, teungoh meuzikir. Ya, keunong ju manjanik, meuninggai. Soe nyang poh? Ureuëng ahli Quran. Ahli tafsir, hafai hadis. Maka cocok that peugah lé Nabi Muhammad. Peue peugah lé Nabi Muhammad dalam hadis sahih, dalam nuraka Jahannam nyan na saboh apui paling su'um nyan, khusus untuk nuraka Jahannam. Paling su'um di antara nuraka laén. Geutanyoe lam mindset geutanyoe meunoe, di antara nuraka paling su'um kan nuraka Jahannam kan? Ya kan? Tapi nyoe na nuraka nyang paling su'um lom leubeh nuraka Jahannam. Tapi lam tuboh nuraka Jahannam. Nabi cerita bak sahabat, nuraka Jahannam siuroe sigoe istighfar bak Allah. "Allahumma inni a'udzubika minhu," ya Allah, neupeujiôh lôn dari apui nyan. Nuraka Jahannam doa bak Allah. Nuraka Jahannam doa bak Allah untuk neupeujiôh nuraka Jahannam nyan daripada apui nyan lom. Aci bayangkan, Abu. Nah, peue nan apui nyan? Wadi Jubbil Huzni. Nah, nan apui nyan. Wadi Jubbil Huzni. Apui nyan khusus lam nuraka Jahannam. Sehingga sahabat tanyong, "Man yadkhuluhu ya Rasulullah?" Soe nyang tamong lam nuraka nyan? Nabi peugah, "Al-qurra'u al-mura'una min a'malihim." Ureuëng nyang baca Quran, ureuëng nyang hafai Quran, tapi hana mengamalkan Quran. Hati-hati. Nah, maka lôn belajar lom, maka rôh lah keunoe bacut, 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 teubietlah Muhammad bin Abdul Wahhab. Ha, nyan cikal bakal Khawarij. Khawarij. Muhammad bin Wahhab. Kemudian Muhammad bin Wahhab, nanti tacerita khusus Muhammad bin Wahhab nyan soe. Dan peue nyang ka lheueh peugét jih seulama jih udeb. Miyueb nyan barulah nanti teubiet ureuëng-ureuëng nyang menyamakan Allah sama lagée makhluk, yaitu Ibnu Utsaimin. Peue peugah lé Ibnu Utsaimin? "Inna lahu," bahwasanya Allah nyan, "lahu ainun," Allah na mata. Ha, "lahu ainun," Allah na mata, "wa lahu yadun," Allah na tangan, ulang. "Wa lahu rijlun," Allah na aki. Kiban cara hana, lôn hantom lôn meurumpok, 15 thon lôn jak beuh, hantom meurumpok, ipeugah Allah na kaki. Ipeugah lé awak nyan Allah na mata, na jaroe, na aki lom. Bahkan na lom ulama peugah Allah na lambung, saboh teuk. Ha, nyan Khawarij. Hati-hati, ya. Miyueb lam Khawarij, baru enteuklah na ureuëng nyang menganggap droe Wahabi nyang meunoe. Ya kan? Wahabi. Ya, peugah lé Wahabi, kami bukan dari Muhammad bin Abdul Wahhab, tapi dari, ya, soe nama nyan? Aneuk ketua nyan. Abdul Wahab bin Rustum, nanti tabahas bab nyan. Lheueh daripada nyan, karena Wahabi ka mulai meuramah, maka ubah nan dengan manhaj salaf. Manhaj salaf ka ubah nan dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nyan hati-hati ka sama ngon geutanyoe. Ya, hati-hati. Wahabi nyan ka mubah nan sama lagèe geutanyoe cit, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kah, nyan ka jeuet neubayangkan. Ka jeuet neubayangkan oleh droeneuh mak, ayah, jinoe ka jeuet bayangkan seberapa penting geutanyoe harôh jak beuet jinoe. Meunyoe menganggap bahwa beuet nyan mantong, ka jeuet lah hana peue, singoh mantong, hana meunan lah, kan? Maka bèk salah geurumoh ulama-ulama. Apabila singoh ibeudôh aneuk droeneuh, cucoe droeneuh, ka ipeukafé droeneuh. Ayah kafé. Hei aneuk, aneuk kon syedara geutanyoe atau ureueng laén. Ayah kafé, ayah syirik, ayah khurafat, habéh deh. Nah, maka oleh karena nyan pesan Iskandar Muda harus selalu dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertanyaan jih, kiban Ahlus Sunnah wal Jamaah? Insya Allah bak pertemuan lain akan tabahas. Nah, lagèe nyoe na dua boh versi. Ahlus Sunnah wal Jamaah menurut awaknyan, Ahlus Sunnah wal Jamaah geutanyoe Aceh. Nanti tabahas bab nyan. Kah, pertama. Yang kedua, hakikat ilmu nyang ka lheueh peugah lé Rasulullah, Nabi bersabda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Soe nyang na meuheuet jak nuntut ileumèe, jak dari rumoh keunoe ngon aki, jak jiôh dari rumoh keunoe ngon honda, jak jiôh dari rumoh keunoe deungon gari, deungon tangieng, maka insya Allah ureueng nyan ijok balasan lé Allah. Peue balasan? Sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah akan peutunyok singoh dalam akhirat menuju surga. Na meuheuet kan dan tamong syeuruga kan? Meuheuet lah. Pasti meuheuet. Soe nyang hana meuheuet man? Kecuali Rabi'ah Al-Adawiyah, wali Allah dari ureueng inong. Hana meuheuet tamong syeuruga. Nyan, pakon jeuet meunan, Teungku? Kamoe meuheuet mandum, gobnyan hana? Nyan, pakon jeuet aneh, man? Rabi'ah Adawiyah lam doa, "Ya Allah, ilôn hana lôn harab syeuruga, walaupun memang mandum ureueng meuharab syeuruga. Kon beurarti lôn hana meuheuet nikmat Droen, ya Allah. Dan lôn hana meunujut bèk tamong lôn lam nuraka. Kon beurarti lôn takot nuraka, lôn hana takot lam nuraka, ya Allah." Nyan doa Rabi'ah Adawiyah. Nyang lôn meuheuet, ya Allah, saboh mantong. Kiban cara lôn sabe deungon Droen, ya Allah. Lôn meucintai Droen dari mulai udeb trok maté. Andai singoh lôn lam akhirat juga lôn sajan ngon Droen. Syeuruga nomor dua, nomor sa bagi lôn Allah. Nyan doa wali Allah dari ureueng inong, Rabi'ah Al-Adawiyah. Ha, meunyoe lahé aneuk ureueng inong jeuet neuboh nyan. Rabi'ah Al-Adawiyah. Ureueng jak nuntut ileumèe nyan saboh ban droeneuh meunyoe ngon gari jak. Beutôi, droeneuh keu gampông laén beutôi kan? Ngon tangieng jak keunoe nyan saboh putaran ban nyan itong pahala lé malaikat. Nyan. Ma aci itong putaran ban Honda droen atau tangieng droen dari gampông jak keunoe padub boh putaran nyan. Na tes itong. Atau peugah aju mungkin 500 putaran. Ijok lé malaikat ituléh 500 putaran ban. Deungon ikhlas jak beuet, hana meucawo. Ladôm ureueng jak beuet meucawo, itelepon lé ngon pat. Tajuk di kupi dah. Ha, di kupi dah nyoe. Lalu jak beuet meunoe, hana putian tong pengalun jak. Antu baru jak beuet. Atau beuet nyan kan trép. Ka keu payah jak kupi dah nyoe. Meunyoe ikhlas dari gampông jak keunoe, nyan Rasulullah peugah, kon lôn peugah. Man soe nyang hana patéh ngon Nabi? Kan mandum patéh ngon Rasulullah kan? Nya kan? Mak kan? Ada nyang peugah nyan kon lôn tuan peugah. Rasulullah nyang peugah. Nyan sama lagèe kisah sidroe ureueng jak taubat. Bak teungoh jalan maté. Nyoe teumpat maksiet. Teumpat maksiet nyoe. Teumpat taubat inoe. Ai jih maté inoe. Keunoe bak teungoh jalan maté. Sehingga ibeudôh dua malaikat nyang peugah haba, peugah haba dua. Nyoe kiban. Teurimong peue han? Hatang hana teurimong nyan. Pakon? Han trok keudeh bak teumpat taubat. Mupake ureuëng nyoe, malaikat nyan dua, sehingga Allah beri jawaban. Apa kata Allah? Ka lôn tamong, ka lôn peutamong ureuëng nyan lam syurga, walau hana trok keunoe bak teumpat taubat. Pakon? Innamal a'malu binni. Ha, inoe mandum. Maka Al-Imam Nawawi Al-Jawi berkata dalam kitab beliau, soe nyang meununtut ileumèe nyang tiba-tiba bak teungoh jalan maté, maka teumasok pahala atau maté syahid. Ya. Nyoe ulama rayeuk ya. Imam An-Nawawi Al-Bintani. Ya, nyang takira lam pikiran geutanyoe, nyang maté syahid nyan ureuëng mak budé, mak peudeueng, mak budé meulawan ngon awak kafé, meuninggai. Kan nyan kan? Nyan definisi syahid kan? Tapi menurut Imam Nawawi Al-Jawi, ureuëng jak beuet teungoh jalan maté, reubang teumeunan nyoe boco beutôi. Contoh lé ya. Ya. Beutôi. Maka ureuëng nyan syahid apabila ikhlas até jak beuet. Mak, nyoe pahala lagèe nyoe, mak, hana bak umat Nabi laén. Khusus Allah jok bak umat Nabi Muhammad. Hana Allah jok bak Nabi laén. Hana. Jadi, sigoe Allah cerita bak Nabi Musa bahwa singoh na umat sidroe Nabi nyang lôn peutrön, apabila umat nyan meuheuet peugét ata nyang gét, niet mantong ijok pahala, dua boh pahala. Contoh, nyoe poh 10, singoh lôn keuneuk jok rizki bak syedara lôn. Nyan mak, droen malam nyoe poh 10 ka ijok pahala lé Allah. Peubuet gohlom nyan. Gohlom. Sehingga poh 10 singoh, beungoh, jak bak syedara, jak jok péng. Nyan ijok lom pahala, dua boh pahala. Meunan kheueh cerita Allah bercerita kepada Nabi Musa dalam kitab Jam'ul Fawaid. Sehingga peugah Nabi Musa, "Oh, meuhai that, ya Allah. Umat nyan, nyan umat soe, ya Allah? Meunyoe jeuet neujok bak lôn mantong, ya Allah. Neubri mantong umat lôn, umat nyan keu lôn tuan." Oh, hana, nyan khusus untuk umat Nabi nyang akan lôn peutrön. Soe nan Nabi nyan, ya Allah? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan ka meunan. Nyan sama lagèe keujadian. Ijak Rasulullah jak meurumpok Nabi Musa bak langèt keunam watèe Isra Mi'raj. Watèe meurumpok ngon Nabi Musa, peugah haba dua ngon Nabi Musa, peugah haba masalah umat, sehingga singkat cerita, Nabi lakèe izin jak meurumpok Allah. Sehingga teudeungoe lah su ureuëng teungoh mo teugarak mo. Watèe balek Nabi Muhammad badan jak kalon, ternyata Nabi Musa teungoh mo iteubiet ie mata. Pakon Nabi Musa? Meunoe Muhammad. Ulôn ban bunoe na trok haba untuk lôn tuan bahwa singoh na sidroe nabi, nabi nyan mantong muda, dan singoh nabi nyan akan kupeutamong mandum umat keu dalam syurga. Aktsaru min ummati, leubeh le dari umat lôn. Meunyoe basa Dayong meunoe, singoh akan iteubiet sidroe nabi, akan muncul sidroe nabi, nyang nabi nyan akan jeuet neupeujamin mandum umat keudeh lam syurga. Meusineuk umat beliau hana lam neuraka, walaupun neuraka ilèe barô syurga, tapi nyang ka pasti syurga mandum. Maka itanyong, "Wahai Musa, soe nabi nyang droen peugah nyan?" "Nyang keu droen, wahai Muhammad. Nyang keu droen Muhammad singoh keutika uroe kiamat, nyang keu umat satu-satunya umat di dunia nyang akan tamong lam syurga mandum nyang keu umat droen Muhammad seulama Islam." Meunyoe meunan mak, seulama geutanyoe Islam, nyoe contoh deh, contoh. Walau geutanyoe hana seumahyang, hana zakeuet, hana mandum-mandum, insya Allah akan hase cit tamong lam syurga. Cuma lam neuraka ilèe. Ya, itu dituntut lé Allah lé. Ya kan, ka habéh mandum, nyan baru lam syurga. Meunyoe umat Nabi laén hana lam neuraka laju-laju. Laju-laju lam neuraka. Fir'aun, Qarun, Haman, Samiri. Nyang umat Nabi Musa nyan. Hana keudeh lam neuraka. Hana istilah lam syeuruga. Ya kan? Nah, kelebihan umat Nabi Muhammad mah nyang keu teumasok bab meununtut ilmu. Hai Nabi peugah mak, soe nyang jak meununtut ilmu, bahasa jih jak, salaka, salaka berjalan. Kon bahasa jih man talaba, meunyoe man talaba, soe nyang beuet. Soe nyang beuet. Tapi nyoe kon soe nyang beuet, soe nyang jak beuet. Meunyoe meunan bahasa jih soe nyang jak, jak, jak meurumpok pahala peulom beuet. Ya. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, siapa yang berjalan menuntut ilmu, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Allah akan mempermudah jalan menuju mudah singoh geutanyoe, insya Allah. Mudah meurumpok syeuruga singoh mak. Nyoe harus neutitip peusan nyoe bak aneuk droen ngon cucoe-cucoe droen. Sikula nyan wajéb, tapi leubeh wajéb jak beuet bak dayah. Nyoe lagèe kamoe dididik oleh almarhum Abuya Muhyiddin, kamoe sikula alhamdulillah nyan, kuliah alhamdulillah kana gelar. Tapi beuet dayah teutap wajéb. Nyang meunan kan? Ha. Dipermudah oleh Rasulullah singoh bak uroe kiamat. Nyan singoh watèe beudôh raya kubu geutanyoe, dalam riwayat eunteuk singoh mana manusia beudôh raya kubu watèe tiup sangkakala nyan, geutanyoe ka habéh maté mandum lam kubu. Ka habéh mandum maté lam kubu, beudôh geutanyoe na meudeh ureueng eunteuk beudôh dari kubu, nyoe lagèe mah, lagèe asèe nyang wajah. Na nyang model lagèe tikoh, nyang wajah tikoh, tapi jaroe-jaroe manusia. Pruet manusia, gaki manusia, nyoe jaroe, nyang muka lagèe tikoh. Soe nyan? Nyang keuh nyan ureueng nyang korupsi-korupsi. Na nyang model ureueng beudôh dari kubu teuk nyoe panyang lidah, keunoe trok keunoe. Nyan soe? Dosa peue peugöt masa dunia? Le that peugah haba keu gob. Nyoe bahasa tanyoe gosip. Nah, hati-hati nyang gosip-gosip nyan. Meunyoe gosip untuk kebaikan droe, lôn bahas fikih lé, nyoe fikih bacut. Meunyoe gosip untuk kebaikan, hana peue. Tapi bèk ramé that. Nyan kok gosip lé nyan. Beutôi gosip, duek Teungku Imum. Tuha peuet, geuchik, duek lé. Gosip laju, soe nyang keuneuk tagosip? Teungku nyan nyang seumayang hana, mandum hana. Nyang peugah haba. Peugah haba lé untuk mencari jalan keluar. Gosip untuk memperbaiki. Dan bèk tamah-tamah, tamah-tamah nyan ka fitnah tu. Nyan, hati-hati nyan, nyan singoh uroe kiamat, beudôh dari kubu nyoe panyang trok keunoe. Nah, nyang model ureueng beudôh dari kubu teuk nyoe panyang keunoe, nyoe pruet geutanyoe trok keunoe alu. Kiban han susah geutanyoe teungoh uroe kiamat. Le beudôh mandum geutanyoe nabi hana lom. Hana nabi. Sedangkan geutanyoe meuheuet meurumpok ngon Allah peureulèe pimpinan. Hana sé nyang meurumpok ngon Allah sidroe-droe, hana sé. Hana sé itanyong lé Allah, soe nabi? Payah balek lom mita nabi nyan. Ya. Inan keuh peujuangan geutanyoe mak meuhadapi mata uroe su meutuléh. Hana payong, bajèe hana, luweue hana. Lheueh tueng mata uroe geutanyoe manoe ngon naneuk. Manoe lé ngon iruoh gob inan, mandum ka lagèe laôt iruoh. Hai kiban zaman umat Nabi Adam inan, Nabi Nuh inan. Umat Nabi Isa inan, umat Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Soleh, Nabi Ibrahim, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, mandum umat meugabong. Aci dikalon, bak tingkat Nabi Muhammad mantong, ka le that manusia ka. Cina padum miliar ka? Penduduk terbanyak di dunia. Nombor catatan 2017, Indonesia nombor 4, penduduk terbesar, terbanyak, terpadat di dunia. Indonesia nombor 4. Cina nombor 4, India nombor 2. Ya, kan? Meusaboh dan uroe kiamat, ya, meunoe. Tajak bak Nabi Adam, talakée bak Nabi Adam, "Nabi Adam, neupimpin kamoe siat, kamoe jak meurumpok ngon Allah." Peugah Nabi Adam lakée meu'ah, "Ulôn hanjeuet neupimpin droeneuh, kareuna lôn awai na salah bak Allah. Malée lôn meurumpok ngon Allah." Pakon Nabi Adam? Kareuna awai lôn tuan nyoe pajoh boh khuldi hana lôn deungoe Tuhan. Meunyoe meunan, mita nabi laén. Ka geutanyoe jak bak Nabi Nuh. Nabi Nuh neupimpén kamoe siat. Peugah lé Nabi Nuh, "Lakée meu'ah bak that, lôn awai na salah cit bak Allah. Pakon dua boh keusalahan lôn tuan. Peurtama, lôn hina makhluk Allah, sehingga lôn iboh nan Nuh, padahai nan asli lôn Abdul Ghaffar." Sama lagée seunoe reugonyoe meunan. Nabi Nuh nan asli Abdul Ghaffar, kon nan asli Nuh. Pakon disebut Nuh? Karena Nabi Nuh nyan na saboh cerita gobnyan watée teungoh ateueh kapai nyan. Ya? Ateueh kapai kan na saboh makhluk Allah. Nan makhluk Allah nyan kalbun, kalbul asad. Meunyoe bahasa nyoe, asèe itam. Brok that muka. Brok that muka asèe. Geutanyoe Nabi Nuh, "Hai, pakon meunan muka droeneuh?" Nabi Nuh jijok keulebihan lé Allah, jeuet peugah haba ngon asèe, ngon binatang. Pakon meunan? Geujaweueb lé asèe nyan, "Hai, meunoe, lakée meu'ah Nabi. Droen hina lôn atawa droen hina peuncipta lôn? Meunyoe droen hina lôn, lôn hana lakée lagée nyoe wajah lôn. Allah nyang jok. Tapi meunyoe droen hina cipta lôn, berarti sama cit droen meuhina Allah." Maka teudueklah Nuh masa nyan. Teuduek hana peugah haba nyan, treb peugah haba ateueh kapai. Meuratap laju-laju nyan. Maka jih Allah berilah gelar Nuh. Nuh artinya meuratap. Ka, kesalahan kedua Nabi Nuh lakée aneuëk untuk peutamong keunoe lam kapai, padahai aneuëk ureuëng kafé. Maka jih buat Nabi Nuh, ka jeuet, bék lôn pimpinan, mita nabi laén mantong. Ma, lôn keuneuk cerita, kondisi bak akhé zaman nyan kondisi panyang that watée deh. Hék, grah, deuk. Tapi di antara ureuëng-ureuëng nyang hék, grah, deuk nyan, na saboh keulompok nyang model tajo laju ngon nyoe bahasa nyoe, moto paling tercepat, hana payah mita-mita lé, keudeh laju jak. Bagah laju lagée burak laju meunan. Hana payah mita-mita nabi, ka ipeuteupat lé Allah. Ha, nyoe jalan, teupat laju lagée jalan tol meunan. Soe teungku ureuëng nyan? Nyang keuh nyoe geutanyoe nyang peugah lé Nabi bunoe, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Siapa yang berjalan menuntut ilmu, maka besok dia akan diberi jalan menuju surga. Ha, nyang keuh nyan keulompok nyan. Ya kan? Jadi, droeneuh jak keunoe nyan kana catatan bak lôn pun meunan cit dari Banda Aceh jak keunoe. Ituléh ban moto kamoe, ituléh malaikat. Apabila ikhlas nyang penting lé, bék hana ikhlas. Hana mangat, nyoe hana yue. Nyoe pat keuchik yue wak lôn akhé hana mangat jak yue. Kana yue lhée goe. Nyan hana pahala lé. Ka ma kan? Nah, jadi kembali bak hakikat ilmu. Meunyoe meunan hakikat ilmu yang pertama, siapa menuntut ilmu, insya Allah dia akan masuk surga lebih cepat daripada yang lainnya. Yang ketiga, yang terakhir, meunoe kalau mufakat ngon Teungku Imum, poh padub tapiôh. Nah, karena payah takalon. Meunyoe serahkan bak lôn, sang poh 12 aju kan. Ha, tapi meunyoe, tanyoe kan harus taikot, harus taikot permintaan. Tanyoe piôh teungku poh 10.30. Ha, teungoh jeuem teuk. Ha, maka oleh karena nyan, ulôn peudempetkan asoe mauizah hasanah atau kajian geutanyoe. Yaitu yang ketiga, hakikat menuntut ilmu adalah bahwasanya soe nyang menuntut ilmu agama, insya Allah mandum seulamat. Seulamat ekonomi, seulamat sosial geutanyoe, seulamat aneuk geutanyoe, seulamat cucoe geutanyoe, seulamat droe geutanyoe di dunia, seulamat di akhirat. Seulamat harta. Kiban surah seulamat harta? Harta geutanyoe walaupun ubit mak, walaupun bacut, tapi bahagia geutanyoe pajoh. Ya kan? Tapi meunyoe ureuëng kaya, ureuëng-ureuëng hana iéleumé, padahai lam rumoh, lam lemari ka 10 ribée, misalnya peugah 10 ribée dolar. Lemari nyoe 10 ribée dolar, lemari nyoe 20 mayam, lemari nyoe meuh saboh batang nan, han sép-sép nyan, payah mita lom. Nyan, lagée pejabat-pejabat tanyoe korupsi, pun han sép nyan, padahai gaji DPR ka rayeuk. Padum gaji DPR? 80. DPR RI. Mah sép 80 sibuleuen nyan. Oh, maklum meunyoe po 80 nyan. Roboh Honda, Honda terbaru dua boh nyan. Han sép kan? Payah korupsi lom. Jadi pat nyang salah inoe lé? Pat nyang salah inoe? Nyan kan? Na lom nyang model, contoh lé dah peugah ayo. Na nyang model menteri geutanyoe jak korupsi péng haji. Soe teungku, wallahu alam, mita mantong bak beurita, soe. Nyang sebelum kasus nyan na lom keujadian ikot korupsi percetakan Quran. Quran péng korupsi. Meunyoe buku-buku pelajaran matematika sa tambah sa dua jeuet korupsi. Nyoe Quran. Makanya pakon nanggroe geutanyoe hana maju-maju, karena banyak sekali ketidakadilan, juga banyak juga korupsi terjadi di mana-mana. Meunyoe geutanyoe tanyong bak huköm mandum hareuem. Tapi masalah jih, pakon jeuet meunan nyang péng 80 nyan ka sép tanyoe lah. Pakon payah korupsi lom? Sumber jih karena tidak punya ilmu. Lôn cerita bacut mak, nyoe kejadian fakta. Nyoe kon tapeugah ureueng nyang hana göt, ureueng kaya nyang göt, nyang mita rezeki halal. Karena memang mangat geutanyoe udeb di dunia nyoe biasa, maksud jih bunoe. Kaya hana, miskin pih hana meunan. Standar aju. Karena peugah lé Nabi, manusia di bumoe nyoe paling benci dua boh hai, padahai dua boh nyan leubeh göt meunyoe hana. Meunyoe na. Pertama, le that manusia yang benci kepada qillatul mali, bacut péng. Benci that manusia. Padahai peugah lé Nabi, bacut péng leubeh göt daripada le péng. Sahabat tanyong, "Pakon meunan Nabi?" Karena singoh geutanyoe Yaumul Mahsyar, ureueng kaya nyang paling treb sidang oleh Allah. Ureueng miskin paling nyang keempat, nyang mantong saboh. Tanyong lé Allah, "Nyoe." Jadi, peue pakai? Lôn pakai untuk lôn koh-koh kan? Oh, ka jeuet tamong syeuruga. Ka abéh, keempat mantong. Ka abéh. Meunyoe tanyoe le péng, meuh, moto, Mercy, Honda, rumoh, proposal, mandum-mandum na. Itanyong lé Allah nyang phon ilée. Padub kekayaan? 20 juta. Bèk beungèh. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Pada hari itu mulut kami tutup. "Wa tukallimuna aidihim." Nyoe peugah haba. Ha, nyoe peugah haba. "Wa tusyhadu arjulihim." Nyoe bersaksi. Aki peugah haba lihat. Peugah haba aki, peugah haba deungoe aki tanyoe. Han beutôi ya Allah, kon 20 juta, 20 miliar. Eh? Meunan cit peugah lé jaroe tanyoe. 20 miliar itanyong lé Allah, kon 20 miliar ho mé péng nyan. Sineuk rupiah ho mé. Kon 20 miliar mah. Saboh rupiah ho mé. Meunoe-meunoe ya Allah. Ha, kemudian ho neupeuduek, meunoe-meunoe cit ya Allah. Kemudian wat lheueh na nyan ho neubloe, ho neupeubloe, ho neujok dan seterusnya. Ka jeuet. Rupiah nyang keudua, 2 rupiah. Ho neumé? Mantong le lom 20 miliar. Itanyong lé Allah saboh rupiah. Maka Allah berfirman, "Innallaha yafsilu bainahum yaumal qiyamah." Allah Maha Terperinci. Oleh karena nyan, mak yang dirahmati oleh Allah, bacut harta nyan insya Allah mudah dan tamong surga. Ya, kan? Kemudian oleh karena nyan, jadi meunyoe geutanyoe nyoe na ileumèe dalam membidangi ekonomi, insya Allah ekonomi geutanyoe selamat. Lalu beri contoh mantong. Di antara sahabat Nabi yang paling kaya adalah Utsman bin Affan. Ya, padub kekayaan Utsman? Meunyoe tahitong uroe nyoe, andai Utsman mantong udeb, kekayaan Utsman uroe nyoe adalah melebihi 2000 triliun rupiah. Di ateueh miliar lom. Andai Utsman mantong udeb. Kiban cara Utsman jeuet kaya that lagèe nyan? Utsman jak bak Nabi Muhammad. "Nabi, neupeurunoe lôn kiban cara miskin, Nabi. Kana le that péng lôn, Nabi. Lôn meuhan that lagèe Abu Bakar, tawaduk nyan. Tawaduk that Abu Bakar. Hana péng, lôn meuhan that gobnyan. Ka lôn hék lôn peuhabéh péng, hana habéh-habéh, Nabi." Utsman lakèe bak Nabi untuk miskin. Hana sahabat lagèe nyan lakèe miskin. Ya, neutulông siat Nabi. Ilôn galak that keu Umar bin Khattab. Umar bin Khattab na sigoe teulat khutbah Jumat. Teulat khutbah Jumat, sahabat Nabi ka ipreh mandum. Itanyong lé khutbah lé seumayang Jumat, tanyong Umar, lakèe meu'ah, pakon droen teulat? Lakèe meu'ah, lôn teulat bunoe, lôn jak preh bajèe lôn teungoh ngadèe. Jak preh bajèe teungoh ngadèe nyan, teungoh nyan. Karena bajèe Umar untuk ibadah saboh, untuk keureuja saboh, ka abéh. Untuk meuibadah siôn, untuk keureuja siôn, ka abéh. Nyang keuh nyan bajèe Umar bin Khattab. Jadi na sigoe teulat khutbah Jumat gara-gara preh nyan, basah bajèe nyan, adèe nyan, mata uroe. Kiban Nabi neupeurunoe lôn siat. Peugah lé Nabi meunoe, "Utsman, na meuheuet péng droen habéh?" Meuheuet that, meunoe. Meunyoe droen meuheuet péng droen habéh Utsman, bèk neujok infak lé, bèk neujok wakaf, piôh wakaf, piôh infak. Bèk neupeubuet amal nyan lé. Ya? Peue peugah Nabi? Bèk neuwakaf lé hareuta droen dan bèk neuinfak lé. Jaweueb lé Utsman, "Nabi, lôn hanjeuet, Nabi. Nyan lôn galak that bak amal nyan." Ha, meunyoe hanjeuet, lakukan lagèe biasa. Ha, lakukan lagèe biasa. Inan laju infak, infak, wakaf, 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 sehingga uroe nyoe keubun kurma Utsman bin Affan dikelola oleh Arab Saudi. Kekayaan Utsman melebihi 2000 triliun rupiah. Oh, le that. Ya kan? Ha, lakukan lagèe Utsman, cuman beuikhlas. Geutanyoe meuheuet lagèe Umar, tapreh-preh, pakon han kaya-kaya lôn. Ternyata hana ikhlas. Makanya nyang jipeutrok lé Allah. Tamah kan? Oleh karena nyan, ilmu yang bisa membuat ekonomi kita baik. Nah, jadi jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka lôn lakèe 10 menit tu, mungkin 15 menit terakhir, meunyoe na tanya jawab, geutanyoe akan lakukan tanya jawab, meunyoe hana, hana masalah cit. 10 menit terakhir, lôn bagi kesimpulan. Oleh karenanya, kesimpulan dapat lôn sampaikan pada malam yang berbahagia nyoe, ukeue geutanyoe akan tamulai kajian selama sibuleuen sigoe. Menurut kesepakatan Teungku Imum nyoe, geutanyoe akan tapeugöt kiban model kajian nyang rôh, insya Allah, bahagian-bahagian penting. Saboh tiga jak lôn na. Ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu tasawuf. Ka meunan? Seperti biasa, sijeuem teungoh tanyoe beuet, sijeuem mungkin akan lôn peutrok, lôn sampaikan beuet, dan teungoh jeuem mungkin akan na sesi tanya jawab. Andai hanjeuet ureueng tanyong deungon haba, jeuet neutuléh. Nya, leubeh paih lom. Ha, karena leubeh nyoe ka ureueng hanjeuet tanyong meunoe, hana beurani. Nyang tanyong A, watèe ka mat mik, A nyan gadôh, ka gantoe C. Jadi jeuet deungon tulisan tu. Bah lôn jaweueb meunan kan? Jadi kesimpulan beuet geutanyoe adalah mari sama-sama geutanyoe menuntut ilmu. Salah saboh amalan paling rayeuk nyang Allah bri bagi geutanyoe pahala hana laén kecuali menuntut ilmu. Nyan pahala rayeuk that. Ya. Adapun ilmu yang akan kita kaji nanti adalah ilmu tauhid, ilmu tasawuf, dan ilmu fikih. Nah, insya Allah meunyoe na halangan akan lôn peutrok lhèe boh ilmu nyan sigoe tajak. Mudah-mudahan lôn tuan sehat dan mudah-mudahan droeneuh mandum jamaah, mak ayah-ayah disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka jeuet meunan untuk keunoe lé sementara sebagai pembuka saja. Ha, jadi mungkin na pertanyaan dari lôn umpek-pek meunoe. Ya, dari setengah 10, setengah apa, 10. Ha, untuk keunoe na pertanyaan, meunyoe na jeuet tanya. Mak-mak, peue na tanyong? Tanyong laju, dan mungkin ayah-ayah. Nyang peue tanyong, tanyong bak kuliah. Ya. Bèk malèe-malèe tanyong, kadang-kadang bèk kira nyang kira nyan tanyong ni. Pak Ulan na. Dah nunggu, boleh? Buka mana? Peue na tanyong, tanyong. Kamu hana, wallahu alam juga. Ya. Ya. Hana, malam pun hana. Ka jeuet? Meunyoe hana, berarti lôn buka pertanyaan online. Kamoe na buka kajian online. Peue nan? Nan halaman buta? Tarmizi Taib. Ha, bak halaman Tarmizi Taib, ya. Ha, kajian jeuet. Na, nyan. Tanya. Kurang macam, nombor HP tu agak handi kena ikut tu. Meunyoe hana tabuka bak online, eh? Nyoe na ureueng tanyong bak online. Dari Teungku Muhammad, gimana Ustaz kalau kita membiarkan Wahabi menyebar, membuat tempat di daerah kita? Gimana tanya? Gimana Ustaz kalau kita membiarkan Wahabi menyebarkan dan membuat tempat di daerah kita? Bagaimana kita yang tidak peduli dengan ajaran mereka? Mereka sangat mengganggu akidah masyarakat. Ya. Ha, meunyoe bahasa geutanyoe, kiban huköm meunyoe geutanyoe biarkan Wahabi jak lôn peugah bunoe, ya, ijak buet laju, jak tamong meunasah geutanyoe, jak tamong meuseujid geutanyoe, ya. Kemudian jak sebarkan ideologi-ideologi lagèe peugah maulid hanjeuet, Samadiyah hanjeuet, tahlil hanjeuet, peutuju hanjeuet. Mandum bid'ah peugah, geutanyoe kafé mandum. Geutanyoe nyoe kafé mandum. Meunurot awaknyan geutanyoe kafé, syirik. Nah, kiban, eh? Meunyoe meunan pertanyaan, jawaban lôn, lôn ikot kiban fatwa raja geutanyoe, Raja Iskandar Muda. Meunyoe meuheuet bloe kitab nyan bak lôn dah. Ha, ya? Fatwa Iskandar Muda bèk neupeutamong seulaén Ahlus Sunnah wal Jamaah di Aceh. Kiban contoh bèk tamong keunoe, Khawarij bèk, Syiah bèk. Belom, Mu'tazilah. Nyan ipeugah lé Iskandar Muda, pakon ureueng-ureueng nyan meunyoe tamong keunoe, peue alasan, pakon sabab? Sabab jih apabila ureueng nyoe tamong keunoe, Khawarij, lagèe Wahabi keunoe, nyan akan neupeugöt huru-hara nanggroe, karu rakyat. Ha, nyoe kon lôn peugah, eh. Nyoe kon lôn peugah. Bèk enteuk na peugah nyan ngujar kebencian, oh, lakèe meu'ah. Ya? Ha, sini baca ada Iskandar Muda, Fatwa Iskandar Muda dalam Qanun Meukuta Alam, halaman 27, 28. Ha, lôn hafai, halaman lôn hafai. Ya kan? Jadi, geutanyoe keuh harus tacok. Man kiban cit tapoh teungku, bèk. Bèk tapoh, hanjeuet. Itu bukan ajaran Rasulullah, hanjeuet tapoh. Kiban cit tatampa. Kiban cara, taduek keunoe. Hôi ureueng nyan duek. Peugah haba, droen peue neupeurunoe keunoe? Peue na? Meunan, meunan, meunan. Oh, lakèe meu'ah. Kamoe hana ikot peue droen peugah keudeh. Lakèe meu'ah. Nyan teungku nyan teuh ijak keudeh teuh, bapak ijak keudeh lom, ijak keudeh. Meunan cit trok keudeh teuh, peue ajaran? Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah nyang kiban? Payah tanyong nyan. Ha, na hafai sifeut 20. Na ikot maulud. Na samadiyah, na tahlil, na peutuju. Nyoe hana jaweueb, hana jaweueb, lakèe meu'ah, bèk teuka inoe. Nyang bèk tapoh, nyan kon ajaran Nabi. Nabi menganjurkan untuk diskusi. Tapi sayang, ureueng nyoe ka habéh lupakan diskusi hai teuh. Leh pakon? Wallahu a'lam. Nah, meunan kan? Oleh karena nyan mak, ayah, neujaga siat fatwa Iskandar Muda. Meunyoe peureulèe kitab nyan, bèk deuh neupeugah kuah bibi peungeut geutanyoe, bèk neumè péng keunoe, wah, lôn jok deuh kitab. Nyan manuskrip Aceh, thon masa, phon that keunoe putra alam nyan, masa Sultan Ali Muhammad Shah. Berarti ka trép that nyan. Thon 15 sekian. Ha, inoe ka diperbaharui lom oleh Unsyiah. Diperbaharui, perbaharui, sehingga kamoe jeuet seumeubeuet kitab nyan. Ha, na muphom kan? Na muphom kan? Ha, jadi hati-hatilah. Kawin? Ha, ka jeuet meunan. Ka. Jadi jamaah dirahmati Allah. Ha, meunyoe hana lé, berarti ka jeuet terkena lé. Ureueng inong na, kan? Oh, ureueng inong na, kan? Kadang kumpul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang Tuan Dewan Haji, walhamdulillah. Terima kasih Pak Abuya, alhamdulillah. Mungkin Allah masih sayang keu kamoe. Mungkin Abuya diridha lé Allah sejak umur kamoe. Ya. Walaupun jeuet ngon brok, mandum tateupeue bahwa nyan datang keuheundak Allah. Dan tanyoe até lôn pribadi ingin memperbaiki bahwa nyang datang nyan bah rezeki, bah musibah ataupun nyang laén-laén, nyan dari Allah. Kiban tanyoe mau beuikhlas, tapi até lôn nyoe berontak antara gét ngon brok. Kadang-kadang di saat lôn dalam lôn duek keudeh seumayang ataupun dalam masa meurunoe duek ngon abu ataupun ngon teungku-teungku, até peugah nyoe harus ikhlas, harus beulagée nyoe, harus manut kehendak Allah, harus lagée. Tapi di saat laén berontak. Bèk, kalawan ju. Takheun ju, kajak ju, kapeugah ju. Jadi, kiban até lôn untuk cok sikap bahwa tawadhu, beukhusyuk, beulôn patéh jalur nyang göt nyan. Kiban, peue nyang harus lôn lakukan? Ya, ya. Cuma nyan, Abuya, mohon penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, pertanyaan simpel jih adalah, geutanyoe tapeubuet ata nyang göt, tapi terkadang berontak, berontak dengan hal-hal yang lain. Karena pertanyaan jih adalah, kiban cara kamoe nyoe atau geutanyoe tuntut ileumèe atau tapeugöt ata nyang göt nyan bèk meusawoe dengan hal lain atau bimbang atau was-was ata nyang lain. Jadi, boleh teupeu, mak, ayah, ureueng meuileumèe atau ureueng nyang ka muphom ileumèe, nyan na ujian nyang Allah akan jok bak lôn. Nyan. Ureueng nyang ka meuileumèe, meuileumèe nyoe kon beurati meunoe, ka jeuet keu ulama, kon. Ureueng nyang ka na ileumèe, nyang ka muphom teuntang ileumèe walaupun bacut, ya, nyang ka dijok lé Allah ujian. Peue ujian nyan? Ujian nyan adalah nyang disebut teuk dalam surat An-Nas adalah was-was. Ha, was-was nyoe pat mantong na jih. Ha, nyan hati-hati, was-was. Ha? Hati-hati, nyoe peunyakét ureueng meuileumèe nyoe. Was-was. Ureueng nyang ka muphom, ureueng meunyoe basa nyoe, ureueng nyang ka rajin jak beuet. Nyan na ijok peunyakét lé Allah, na ijok ujian lé Allah. Was-was. Lôn ceurita bacut. Bèk takheun geutanyoe, mak, ayah. Na sidroe sahabat Nabi lam kitab I'anatut Talibin lôn baca jilid 1. Na sidroe sahabat nan beliau Utsman bin As. Ijak lapor bak Rasulullah, jak peugah, "Nabi, lôn watèe seumayang agak was-was até lôn, kiban cara lôn?" Pakon was-was meunoe? Meubalek-balek lôn baca Fatihah. Efek was-was nyan balek-balek baca Fatihah. Nyoe beutôi peue hana, jih beutôi peue hana. Kadang-kadang ayat meunan cit, meutuka-tuka. Sehingga peugah lé Rasulullah, nyan droen ka trok makhluk Allah nyan. Nan makhluk nyan adalah waswasatul khanzab. Peue nan? Waswasatul khanzab. Teukeujotlah Utsman bin As, nyan, nyan peue makhluk? Nyan jin. Jin nyan khusus ijak bak ureueng ibadah, jak peucawoe geutanyoe, baik niet geutanyoe, ulèe geutanyoe, mandum peucawoe. Ya. Oh, ma ka takot nyan Utsman bin As. Kiban cit Nabi, hana peue takot, lôn jok doa. Sigohlom jak beuet, meunyoe basa tanyoe, sigohlom jak beuet, sigohlom meuibadah, neubaca doa, "Allahumma inni a'udzubika min waswasatil khanzab." Ya Allah, neupeujiôh lôn dari jin bernama waswasatil khanzab. Atau neubaca surat An-Nas jih. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil. Ha. Ya. Dan peunyakét nyoe hana bak ureueng meununtut ileumèe, hana. Ureueng nyang hana meununtut ileumèe, hana jak beuet, peunyakét nyoe hana. Jin ka jiteupeue laju jih, ci ureueng brok, teupeue was-was lom. Peubuet laju ata brok. Ya kan? Ureueng nyang tong jak beuet, seumayang hana, meuzakeuet hana. Haji hana, mandum hana laju. Hana jin nyoe was-was, hana jak keunan jih. Na telepon ju, "Hai, nyoe urusan kah aju nan lôn kon inan." Ijak jin laén. Ipeugah lé was-was, ya, ureueng hana seumayang tu, peue tawas-was lom. Cit memang hana seumayang, bah keu lagèe nyan ju, beres kan. Tapi jin waswas nyoe khusus jak ureuëng nyang memang rajin ibadah. Ha, kiban solusi Teungku? Meunyoe solusi nyang pertama, baca doa nyan. Nyang keudua, beutayakin. Tayakin nyoe meunoe, bék piléh laén. Nyoe göt, nyoe hana göt. Ya, pasti nyoe laju. Lôn, nyoe basa lôn jak u Jawa keudeh. Ureuëng kheun bodo amat, bodo amat. Nyoe peurumoh teupeu, jak lôn. Keucuali dua boh ata nyang göt. Nyan, nyoe barô piléh nyoe. Nyoe nyang nyoe peue nyang nyoe. Ha, was-was bacut na peue nyoe, nyoe peue nyang nyoe. Sama-sama göt. Meunyoe nyoe göt, nyoe hana göt, ha, nyan ka was-was hati-hati. Dan lawét nyoe jin ka meuteknologi mandum. Ya, jin lawét nyoe dalam bentuk kebaikan, tapi mé kon kebaikan. Ya, hati-hati ya. Contoh ilée, dang tajak beuet keunoe, tajak ikot beuet, jipeugah lé jin, "Hai, bék tajak. Eunteuk aneuk imoe payah eunteuk ipoh ilakoe kah." Peugah, "Ipoh lakoe eunteuk ka meucre, ka iroh taleuek. Bék tajak, hana peue, nyoe keupeuntengan keuluwarga." Beuet nyan kan jeuet minggu keue, jeuet buleuen keue. Ata kan Abu Habibie na bak Facebook, kalau mantong bak Facebook hana peue jak beuet lé. Nyan kan? Nyan ata hana göt, tapi ipeugét lé jin göt. Nyan. Ha, maka baca doa nyan dan neupeusti meunyoe ata nyang göt, jak. Meunyoe dua boh göt, hana laén. Nyoe ata nyang nyoe göt, nyoe hana, berarti jak ata göt. Hana peue peureumeun. Ka meunan kan? Cuman watée neupiléh ata nyang göt nyan beuna iéleumé, bék salah tu. Tajak laju, tatajô-tajô laju meunan aneuk bah keu meunan hana bajôh bu, watée rumoh telepon ilakoe, lheueh geujok aneuk bu. Hana peue lôn jak bu ilée, nyan salah cit. Jok bu ilée secara syariat, ka habéh nyan lakée bak lakoe, lôn lakée izin siat bang jak beuet, minta lôn siat. Meunyoe hana muhrim, hana pat. Ha, nyan memang iéleumé. Ha, nyan dia. Nyang meunan ma, meunan ma. Ha, jadi, hati-hati dengan jin waswasatil khannas. Maka jih Allah neupeutronlah doa surat An-Nas. Min syarril waswasil khannas. Ya Allah, hindarilah kami dari keburukan was-was. Nyang mana? Ha, jadi nyan hati-hati nyan. Ha, lôn tuan teuingat watée almarhum Abuya lôn, peue peugah lé Abuya. Jangan kita kira ulama itu tak ada ujian. Jangan kita kira ulama itu tak ada yang menggoda. Ada juga. Tapi jinnya jin ulama nyang meunan peugah lé Abuya. Abuya almarhum. Nyoe geutanyoe, nyoe geutanyoe kan ureuëng awam nyoe. Maka jin-jin nyoe ureuëng awam mandum. Meunan peugah lé Abuya. Tapi meunyoe ulama, jin nyoe ulama cit. Iblis pajan jitron? Pajan jitron Iblis? Iblis hana payah tron lawét nyoe, Iblis ka lam teumpat duek jih hana payah tron-tron lé, ka mandum ureuëng ka jahé mandum. Teupeu tron Iblis hana hase lé Iblis. Tugas Iblis adalah menggoda alim ulama rayeuk. Ka malem that, iéleumé ka rayeuk. Nyan barô ijak Iblis. Tapi meunyoe cék-cék lagée nyoe teumasok lôn tuan, pane na ijak Iblis manyét nyan, cék-cék jin nyan dong ijak. Ka meuramah nyoe. Ya kan? Ha, jadi, pertama, mak, neubaca surat An-Nas jeuet, neuharab bak Allah, "Ya Allah, neupeujiôh lôn dari was-was." Yang kedua, neubaca doa dari Nabi, "Allahumma inni a'udzubika min waswasatil khannas." Meunyoe hanjeuet bahasa Arab, "Ya Allah, neupeujiôh lôn dari jin waswasatil khannas." Yang keulhèe, neujak beuet laju untuk cok iéleumé beutôi. Bèk enteuk bagi geutanyoe beutôi lagèe nyoe, tapi iéleumé hana beutôi. Ha, nyan bèk. Ha, nyang keu nyoe cara meyakinkan diri. Hana muphom tanyong bak gurèe. Ya, beuna. Ya, bah? Beuna, bah? Ha. Nyan ka habéh. Bak ulèe hana lé. Ka jeuet meunan. Ka jeuet meunan, Ibu. Nau. Ha, ya. Ya, ya. Ha? Salam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn seperti ini pertanyaan apa? Oh, meunyoe yang sikap, yang ringan, yang Ya. Apa arti yang sebenarnya syubhat? Syubhat. Oh, dia syubhat. Syubhat, ya? Ha. Hana laén, nyang beuna saboh. Ka seb saboh ilèe, ya. Pertanyaan yang kedua, apa arti syubhat yang sebenarnya? Dan apa-apa saja yang masuk ke ranah syubhat? Ya, kan? Jadi, untuk nyoe pertanyaan nyang nyoe lôn tuléh lam buku tu. Lôn tuan teungoh meunuléh buku, tanya jawab Islam. Jadi mandum ceuramah lôn, kajian lôn, meunyoe na sesi tanya jawab, ka lôn tuléh buku. Nah, teumasok gampông nyoe teuk tamong. Ya, meunan kan? Maka jih, bunoe pertanyaan jih lôn ulang dalam bahasa Indonesia. Jadi, meunyoe meunan, kiban arti syubhat? Nyoe tatanyong bak Nabi langsung. Jadi, kon lôn jaweueb, tanyong bak Nabi. Innal halala bainun, wa innal harama bainun, wa bainahuma umurun mutasyabihat. Ya, kan disebut Nabi berapa? Mutasyabihat atau syubhat. Ya, ini Nabi nyang peugah. Jadi, kon lôn jaweueb. Innal halala bainun, nyang ata halal nyan ka jeulaih laju, hana peue debat lé. Meunan bahasa nyan. Wa innal harama bainun, ata nyang hareuem hana peue debat lé, cit memang ka hareuem laju. Ka jelaskan lam hadis, lam Quran. Wa bainahuma, na halal, na hareuem. Ya, nah. Ya. Wa bainahuma umurun mutasyabihatun, antara keduanya nyang keuh nyang disebut, ha, ka muphom? Lôn ulang lé teuk. Nyang Nabi peugah bunoe peue? Innal halala bainun, ata nyang haleue nyan ka habéh mandum, hana peue debat lé. Quran ka na, hadis ka na. Ata nyang halal. Peue nyang halal? Dalam Al-Quran, halal itu yang baik-baik, yang bermanfaat, eungkôt, manok. Tasebutkan mantong lah, manok aju. Manok ka halal. Atau tacok laju as-samak. As-samak disebut dalam Quran. Eungkôt. Eungkôt halal. Ka jeuet, cok contoh. Ha, eungkôt. Wa innal harama bainun. Dan adapun nyang haram, nyan bainun, ka jeulaih lam Quran. Peue nyang haram? Tacok laju contoh. Innamal maisir. Innamal khamru wal maisir. Ha? Adapun khamar dan maisirnya adalah perbuatan syaitan. Tacok laju. Khamar haram. Saboh-saboh keunoe. Nyan dua. Wa bainahuma umurun mutasyabihatun. Apabila dua boh nyoe antara bak teungoh nyan, nyan keuh nyang disebut syubhat. Ka, contoh laén nyang teungoh teujadi lawét nyoe. Kredit. Nah. Kredit kah? Dia tacok. Pat nyang halal, péng. Péng halal kan? Hai, péng halal. Selama geutanyoe halal kan, péng status jih halal. Kemudian meuleubeh-leubeh ata nyang bak péng, nyan haram. Artinya meuleubeh bunoe. Lôn pinjam péng bak droen 20 ribèe. Droen peugah bak lôn, "Enteuk watèe balek Teungku neutulông 22 ribèe beuh." Nyan jeulaih ka disebut oleh hadis mudha'afah. Dalam Al-Quran disebut mudha'afah, berlebih-lebihan nyang jeuet. Ka, itamong lam kredit. Nya, kan? Ata halal péng bunoe, ata nyang hareuem tamah-tamah mudha'afah bunoe, tamong lam kredit, iubah sistem. Kiban sistem, nyang keu sama nyang tanyoe uroe nyoe tateupeue. Mutasyabihat, nyang keu nyan syubhat. Faman waqa'a faqad istamra'a li dinihi wa 'irdihi. Siapa yang bisa menjaga dari syubhat, maka dia terjaga dari agamanya. Dia menjaga agamanya, dia menjaga keturunan. Ya, ini Nabi. Nah, jinoe kan geutanyoe teupeue pat syubhat, nyang keu nyan peureulèe tajak beuet. Ya, kan keumbali bak beuet lom. Dan nyang paloe tanyoe bunoe, ata halal hana tateupeue, ata haram hana tateupeue, leubeh parah lom. Hana peue ata göt, penting bèk mabök. Karena na ureueng fatwa meunan. Nyoe contoh Teungku, hana peugah gampông, boh di Aceh kejadian. Di Aceh kejadian. Lôn keuneuk tanyoe, mita rezeki kan wajéb bagi geutanyoe mak kan? Bagi kamoe agam nyoe mita rezeki untuk aneuk wajéb kan? Mita nafakah kan wajéb. Ka ilèe saboh. Bagi kamoe aneuk agam nyoe mak, seumayang Jumat kan wajéb cit? Wajéb kan? Ka. Nyoe neutulông jaweueb siat. Jadi na kasus, hana sebutkan tempat. Ureueng jak mita méuh. Ka habéh gabuk mita méuh, jak ék gunong trôn gunong, ék gunong trôn gunong. Nyan hampir pri nyan. Malam-malam jak cit. Sehingga iteubiet fatwa nyan bahwa Jumat hana wajéb lé. Jinoe nyang wajéb mita rezeki. Karena Jumat jeuet neugantoe deungon seumayang leuhô. Nyan. Gimana? Na salah, eh? Seumayang Jumat geugantoe seumayang luhô, bukan meunan? Alasan dipeugah lé awaknyan, minta rezeki wajéb. Seumayang Jumat wajéb cit memang, tapi kan na luhô. Ka jeuet, hana jak aju, hana payah seumayang Jumat lé. Nyan na keujadian di Aceh. Hai, ini namanya syubhat. Syubhat arti jih ka ipeutamong virus-virus inan bacut. Ata nyang wajéb nyan hana gata-gata, peue nyang nyoe, peue nyang nyoe, atau meugabong jih hana meugabong jih. Nyang wajéb, wajéb laju. Jeulaih laju, bainun. Wak Jumat, bainun, jeulaih. Seumayang luhô, jeulaih, bainun. Jeulaih laju meunan. Jadi, bék meuputa-puta. Geutanyoe ka meunan, nyoe ata wajéb dua boh, diputa-puta laju meunan. Jadi, berubah hukum jih. Hanya keuh disebut dengan syubhat nyan. Tahu faham kan? Ha, nyan ada lagi. Ya. Ragu-ragu na tamong lam syubhat, ngon ketika na saboh peringatan bék syubhat nyan, peue arti peringatan bék syubhat? Ha, nyang pertama meunoe. Ragu-ragu peue na tamong lam syubhat, ngon na saboh peringatan bék syubhat, peue, apa nama, pakiban arti jih dan berarti makna jih peringatan bék syubhat. Ha. Jadi, nyang pertama, ragu-ragu nyang tamong lam syubhat. Ragu-ragu nyan bab hati. Syubhat nyan bab amaliyah, amaliyah fikih. Ya? Meunyoe bahasa ileumèe, ragu-ragu tasawuf, syubhat fikih. Nyan beda, nyang ka beda jalur. Ha, nyan beda jalur. Nyang geutanyoe bahas dalam bunoe adalah fikih. Kemudian peue makna, apa ni, bék dilarang? Na saboh peringatan bék syubhat. Saboh peringatan bék syubhat. Meunan keuh dipeugah lé Rasulullah dalam hadis. Ka meunan? Peugah lé Rasulullah bahwa soe nyang ikot syubhat, "Faman waqa'a fi syubhat, waqa'a fil haram." Siapa yang berkelanjutan atau tamong dalam syubhat, sama cit nyan ka tamong dalam nyang haram. Pakon meunan? Contoh, contoh, na ie Zam-Zam. Ie Zam-Zam nyan saboh drom, lagèe nyoe tapeugah aju. Nyan nyang soe taneuk jieb halal. Lôn jak, lôn jak cok kulét bui bacut ubé nyoe mantong. Kulét bui mantong bacut ubé nyoe, lôn tamong lam ie Zam-Zam nyan. Coba ju. Ata nyang ie Zam-Zam saboh drom nyan mantong jeuet tajieb. Nyan syubhat, tapi mendekati haram. Makanya wajar kata Rasulullah, bék neupeutoe syubhat, karena syubhat nyan mendekati haram. Kan Nabi peugah nyan, "Faman waqa'a syubhat, waqa'a fil haram." Soe nyang toe that ngon syubhat, maka akan toe dengan haram. Nyan hadis nombor peuet nyang salah lôn. Hadis nombor peuet dalam kitab Arbaun Nawawi. Ha, jadi kalau ada kitab nyan, nyan referensi. Nah, meunan bu. Nah. Mak, jadi nyoe bahaya that, ya ata nyang hareuem, tapeugah aju, jinoe kan tateupeue hareuem kan? Nyang syubhat nyoe payah takalon. Payah deuh jih. Pakon? Beuna ileumèe baru deuh. Meunan tu ileumèe. Ya, meunan. Ma? Kah, meunan, ada lain? Ada lain? Mat, nungku bunoe na jadi. Ana. Oh, ji, ji, ji. Bak online kiban? Ka habéh watèe tanyoe, watèe tacok saboh teuk tanya. Bak online tatôp man nyoe. Assalamualaikum, Abuya. Waalaikumsalam. Lôn, pakiban hukum kredit nyang beulaku bak bank syariat lawét nyoe? Kredit, tapi bank syariat, kiban hukum jih? Meunoe, meunyoe bab kredit kan, lôn jaweueb singkat eunteuk jeuet keu masalah. Lôn jaweueb singkat, karena harus tabahas syarat jual dagang nyan, jual beli. Syarat jual beli, rukun jual beli. Ya, nyan harus lôn jelaskan nyan lé, nyan panyang tu. Tapi yang jelas, lôn keuneuk jaweueb secara singkat, bahwa kredit nyang geutanyoe pakai seulama nyoe, nyan kredit nyang ka lheueh disampaikan lé Teungku nyoe meunan, syubhat. Ijih memang hana mutlak hareuem, hana mutlak hareuem. Tapi syubhat nyan nyang menghantarkan kepada haram, lagèe Nabi peugah nyoe. Ka lheueh. Dan lôn ka lheueh lôn peugét artikel, Lôn tuléh deungon tulisan lôn sendiri, deungon komputer. Lôn tuléh na 13 halaman lôn tuléh khusus kredit. Lôn pelajari, lôn buka kitab Fiqhul Islam wa Adillatuhu, lôn buka kitab Syekh Yusuf Qaradawi, lôn buka kitab buku Abuya tanyoe, Abuya Muhyiddin. Abuya tanyoe na tuléh buku, judul jih Hukum Bunga Bank. Na tuléh lé Abuya tanyoe. Lôn baca-baca mandum, termasuk fatwa Abuya Mudawali lam kitab Al-Fatawa, hukum renten, hukum bunga bank. Hasil kesimpulan lôn tuléh, mandum ulama ka lôn tuléh, ya, masuk padub droe bak mazhab, sikureueng, jitakheun laju, 90% ulama setuju kredit han jeuet. Cuman 10% nyang ulama jeuet kredit. Ka, meunyoe kamoe jak beuet bak dayah, nyan disebut dengan pendapat qila, pendapat yang lemah. Tapi ulama peugah. Ulôn deungoe surah dari Abuya lôn, seuleumoh-leumoh pendapat ulama awai, ulama nyan malém cit, nyang meunan peugah lé Abuya lôn. Peue jeuet taikot Abuya? Jeuet, tapi na harus syarat. Lôn pelajari lah salah sidroe, beliau adalah Syekh Yusuf Qaradawi, nyang jeuet peugah kredit nyan jeuet. Tapi Syekh Yusuf Qaradawi peugah hukum kon langsung-langsung jeuet-jeuet meunan, na syarat jih. Ya, meunan, nyan kan trép lom tu. Salah saboh syarat kredit nyan, meunyoe contoh deh. Nyoe hareuga HP 20 juta. Bèk 20 juta, peugah aju 10 juta. Lôn meuheuet kredit. Hasil hitungan kredit, rhot lah nyoe HP 12 juta. Hareuga asli? Hareuga asli padub nyoe? 10 juta. Hareuga kredit 12 juta. Berangsur-angsur, ka meunan? Ha. Maka kiban cara dipeugah lé Syekh Yusuf Qaradawi nyan, bahwa cara jih adalah bèk geutanyoe tajok péng siribèe. Lheueh nyan ansor ju. Padub buleuen? Nyoe 6 buleuen, 3 thon. Nyan nyang jeuet. Kiban cit? Nyoe padub nyoe? 10 juta. Tabloe 12 juta kredit. Maka neukumpôi péng meunyoe jeuet 9 juta. Kredit nyan kan meunyoe seumaken le, seumaken panyang, ya kan? Seumaken bacut, seumaken panyang, kan? Tabloe HP nyoe 10 juta, tajok péng panyang padub? 5 ribèe. 5 ribèe panyang habéh, meunyoe kon 3 thon. Taitong-itong 3 thon, ka 40 juta saboh nyoe. Nyan nyang jeuet. Kiban cit, nyoe 10 juta. Na péng 9 juta, neukumpôi lé mandum péng 1 juta, baru jok. Ka. Kemudian ubah akad. Kiban ubah akad, meunoe akad jih. Bang, lôn kon kredit beuh. Ilôn ikhlas lôn bloe nyoe 12 juta. Nyoe, ikhlas. Hareuga pasar walaupun 10 juta, lôn bloe 12 juta, lôn ikhlas. Ka, mat laju. Akad hutang. Kon kredit, akad hutang. Dan leubeh göt lom, ha, syarat jih le nyoe. Syekh Yusuf Qaradawi peugah, leubeh göt lom taturi ngon ureueng nyan, taturi nyang po HP nyoe. Agar teuk meunyoe keunong denda, hana keunong. Meunyoe trép tabayeue, teulat tabayeue, bèk keunong nyan. Nyang denda nyan masalah cit nyan. Karena hanjeuet dalam saboh akad terjadi dua akad, hanjeuet. Soe peugah hanjeuet? Syekh Kuala dalam kitab Mir'atut Tullab, hanjeuet. Kiban dua boh akad, hanya kan panyang lom kan. Jadi hanjeuet pas pada ucok-ucok jih. Ka meunyoe meunan lôn jaweueb sekilas mantong. Meunyoe na cok péng 9 juta, kudu akad hutang. Syarat nyang keulhèe. Syarat nyang keupeuet, kredit itu boleh selama nyang ka lheueh talakukan nyang tabunoe, kredit itu betul-betul butuh untuk keperluan geutanyoe. Kon untuk gaya, kon untuk mayang-mayang, nyan nyang bèk. Meuteue contoh, ilôn hanjeuet neujak lé kantô, lôn ureueng miskin memang. Padahai lôn tam siuroe teumé péng lôn jok bak aneuk, hana mungken lôn nyan. Kiban cit man, ka jeuet kredit. Butuh that lôn jak seumeubeuet atawa lôn jak beuet pakai Honda, minimal tangieng teupeugah lôn nyan. Maka jeuet. Nyang lagèe nyoe harus taikuti seulama nyang talôn peugah bunoe nyan. Padub boh syarat nyang diajukan, nyang dituléh lé Syekh Yusuf Qaradawi, lapan boh syarat. Jeuet kredit, seulama nyan jeuet. Jadi kon kredit-kredit jeuet, nah. Nah. Jadi lôn rasa trok keunoe ilèe untuk jawaban singkatnya. Ha, untuk jawaban panyang, meunyoe peureulèe enteuk tacok saboh watèe tabahas tentang Kredit. Ya, nyoe kan penting untuk ileumèe mak kan? Nyoe kan muphom kredit berarti na nyang jeuet, na nyang hana. Ha, hati-hati, na saboh lembaga kredit inoe nyang bahaya that. Ha, bahaya that. Meunyoe tanyoe teulat bayeue, denda, denda, denda. Alhasil peue teujadi, ata denda nyan han sép tabayeue lé. Bunga, ya kan? Ya kan? Istilahnya bunga. Nyan keuh nyang teujadi di Indonesia nyoe. Padub miliar kah? Padub triliun nyang utang bak Cina, bak tingkat bunga mantong jeuet tabayeue lé. Na utang nyan. Maka kata Allah, mudha'afah, bèk terjadi jual beli kalau ada unsur mudha'afah. Mudha'afah tu berlipat keuntungan, nyan jeuet. Ka meunan mak kan? Ka meunan? Meunan? Ha, na lé ya? Ha. Jadi meunan lah insya Allah. Ha, ka habéh watèe tanyoe. Jadi jamaah dirahmati Allah, nyoe mandum pertanyaan droeneuh insya Allah akan lôn peutamong dalam buku tanya jawab. Ya, jadi nyoe alhamdulillah ka lôn tuléh buku, alhamdulillah ka na 100 boh pertanyaan ka lôn jaweueb. Ha, nyoe mungkin na nyoe teutamah lom tu. Ha, insya Allah singoh andai singoh lôn hana lé nyan jeuet baca tu. Ha, hasil-hasil dari Bireuen, dari Aceh Timu, dari Aceh Selatan, dari Nagan, nyan nama tu. Ha, jeuet meunan kan? Ha, insya Allah. Jadi mudah-mudahan apa yang lôn sampaikan nyoe bermanfaat bagi lôn tuan sendiri, bermanfaat bagi jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan geutanyoe meurumpok lom singoh buleuen keue bak malam nyang sama. Ya, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.